Burma bo Bisal Rimika tei Manjuli no belai ke puila ni simi no bini ma babo kwrui ni simi bo ani saklomo toniwi joto nangmani boni porima chamani kanma chumao joto no naine hinei lukurokni bwskango bo samani tongo phiaba okok no naragui no tiniwo haino hai sung bini mangpliwo bini Facebook page o sung nukjajao kha au belai ke khaganang maiganang sar sung no mungsa jagao logiri miya phano okok thaisale sung saimano sar no belai ke hambai no tophani bagai jatini bagai hani bagai samung khlai thanio chini kaito chini ishor chini god no teba hamari kuplung khlai thung.